Ya. Ya elah, mati ini gua. Ah, kagak jelas ini game. Mana hidupnya lama banget lagi. Ah. Papa, lu main apaan sih? Asik banget deh kayaknya. Ikutan dong. Enggak. Ganggu aja lu. Lu Ah, kan pelit bisa banget main. lu. Bodo amat. Gue bilangin babe lu. Bilangin sono, ngadu mulu. Babe! Ngapa sih? Ribut-ribut aja. Ngapa sih lu pagi-pagi udah ngedumel aja? Puyeng ini bapak lu, orang habis nonton bola juga kurang tidur gua. Itu Ben Pop Firda mau ikutan main game, kasih pelit banget dia. Apaan sih lu, orang gua ini udah selesai main. Lagi juga gimana gua mau ngajak lu, orang udah selesai. Gua ajak aja lu main ngapa? Pusing kepala babe. Ntar lu kagak ngajak-ngajak si Ita, kagak gua kasih duit jajan lu. Iya, Be, ah. Awas lu ngaduan lagi sama Abe lu. Ah.